Ukhozi FM ivula ithuba eliyingqayizivele lokusebenza ngokuzinikela. Kanti izikhala ezikhona kanye nabantu abadingekayo yilaba: u-Programs Manager, u-Content Manager, u-Chief Editor, u-Content Producer, Production, News Anchor, Journalist, Presenter for uMaskandi, Presenter, i-Current Affairs kanye ne-Admin. Kanti ama-requirement okanye okudingekayo: a creative mind, i-communication skill, i-interpersonal skills, researcher, management skills, multitasking, production content, great voice under pressure, time management skills, technical confidence, essential functions, knowledge, skills, abilities, capabilities. Kanti ngokweminyaka kuqala ku-35 years. Uma ngabe ubhalisa, gqamisa ukuthi ubhalisela siphi isikhala, sithi "Join our team". Kanti lokhu ukwenza kanjani na? Uthumela i-CV yakho kanye ne-demo ewu-5 minutes ku-infonewcastlefm@gmail.com okanye uxhumane nale namba 072 712 5531, 072 712 5531. Kanti ukuthumela kuqala ngomhla ka-5 January kuye kuphele ngomhla 19 January 2024. Kanti inhlolokhono okanye interview izoba ngomhla ka-26 nangomhla ka-27 nangomhla ka-28 January 2024. Kanti ukusebenza kuqala ngomhla ka-5 February 2024. Sithi join our team, ungasali nebila yaswela umsila ngiyalezela. Sithi join our team. Newcastle FM 103.7 FM, 103.7 FM. Your home, your station.